Olá, belun sira, agora ami iha Alamada, ami mai iha plaza ida-ne'e hodi jantar. So, ami viajen ne'e ami halo tanba ami atu lori amá ho apá. Amá atu lori. Betul? Apá Manela, atu lori ba sa'e aviaun atu ba Inglaterra. Nah, jadi não bem. Nah, ami iha casa de banho, amá dehan be casa de banho sira halo ita be sira. Ami foin halai. Hah? Foin halai. Tanba ita be lakon. Bisa. Ne'e ita la'o, ne'e ita la hatene. Tuir sinál sira hanesan ne'e. Ne'e hanesan ne'e, ohin. Pá. Haree mai. Oke, belun sira, agora ha'u iha aeroportu fali ona. Tinan ida-ne'e ha'u mai aeroportu dala tolu ona. Janeiru ne'e mai foti amá sira. Iha fevereiru mai foti Fidel sira. I depois agora ne'e, marsu, ha'u mai foti be Betty. Betty mai husi Inglaterra. Ha'u mai foti nia. Hodi nune'e aban nia bele lori amá ho apá ba be Inglaterra. Amá ho apá atu ba iha Inglaterra fulan ida ho nia. Depois mak mai fali ne'e, depois mak ba Timor. Belun sira, ne'e tuur ohin to'o agora. Betty seidauk mai, iha ne'e ha'u mós observa ema barak la'o bá mai. I ha'u haree ema aman ida, i hirus mak feto sira-ne'e de'it. Ne'e lais ne'e iha ema inan ida ne'ebé mai, sai mai ho be roupa badak-badak ne'e. Nia tuur, fila tiha mak nia fihir ema ne'e. Mane ne'e mane. So, kala hein ela famous, nia ku matan ne'e fai ela bem kecil. Ya, tuur, tuur. Tuur be wa fau mono ne'e. Apa jadi apa ne'e? Ne'e ema be la'o rai foin mak to'o ne'e. Hah? Levas. Qual é que é o número? Betty, ó dehan ba númeru be atu loke ne'e saida? É, dá beijinho aos avós. Vocês dá beijinho aos avós. Vá. Os avós vão embora. Vá, Jenny, vai. Agora ami lori amá sira ba be to'o iha andar leten. Andar ketiga. Apá, mamá, agora. Sira ohin kalan toba ne'e. Depois mak sira aban tuku 7 ba be aeroportu. Aban tuku 5 ba aeroportu para be sira aban bele bá fali Inglaterra. Wow, quarto bonita. Três, quatro, cinco. Sim, sim. E a tia Betty quer ir dormir. Olha, vá, vizinho. Filmar, é? Adeus. La'o didi'ak bá, amá, apá, la'o didi'ak. Para hodi beseda. Mai fali. Hotu mak. Hotu mak. Bá be. Ne'e. Bá, amá. Tchau, beijinhos. Adeus. Sim, bá cuidado, amá. Modos. Haree be roupa. Tau mahar, eh? Mihis, mihis ne'e. Betty, sira-nia ulun toos mak ne'e, amá nia ulun toos. La, tene. La, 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 roupa de'it ne'e, la buat ida ida. Oke. Apa? Cuidado. Olá, malta, di'ak ka lae? Ohin loron iha ne'e manas loos. Évora horisehik udan, loron tomak. Agora komesa manas ona. Dia ohin hira, tama abríl nia laran ona. Nia komesa manas, to'o fali semana rua tan, hatene ha'u haree iha tempu Évora nian, dia semana, komesa ohin to'o fali semana rua mai ne'e, nia manas hela. Bem, agora ne'e ha'u ho Jennifer, Jennifer é kota kala, Jenny, diz lá olá. Diz lá olá, filha. Minha bebé bonita. Sin, ami na'in-rua agora iha hela kareta laran, assim haree. Ami atu bá shopping, belun sira, ami atu bá hola kalsa ba ha'u-nia alin Leni. Tanba ha'u-nia ferik sira mós atu fila ona. Ne'ebé ami bá hola netik buat ruma hodi fó ba Leni. I depois, orsida lokraik ha'u sei bá be William nia eskola, tanba William nia eskola orsida lokraik ne'e iha reuniaun pai sira-nian. By the way, William iha períodu ida-ne'e ne'e, nia nota balu sa'e, balu tun. Labarik ida-ne'e uluk fatuk toos, ita haruka estuda, lakohi estuda, mas prontu. Ho tempu bá mak nia sei aprende mesak. Mai hamutuk ho ami, belun sira. Oke, belun sira, agora ami rua foin mak to'o, Jenny mak ne'e. Nia oin hatais hanesan ne'e. Bonita loos. És bonita, não estás, filha? Sim. Boa. Então vamos para onde? Só não me lembro. Ami bá loja naran Kiabi, belun sira. Ami bá buka kalsa ida ba ne'e, ba Leni. Kalsa ain-luan ida. Vai, filha. La hatene se iha mak ne'e ka lae. Ai, manas kabaas. Nice, né? I can play. Olha essa, vamos lá ver essa. Como que essa está? Não, essa não, essa ela não gosta. Ah, essa também é gira, mas não sei. Uau, esta saia. Essa saia, mostra lá. Mostra para ti. Mete lá para ti. É muito grande, né? Não, para tia. Ah, para tia não. Tia não quer saia, tia quer umas calças. Será que essas calças que ela queria? Ah, eu não gosto de saia. Hum? Onde é que estás? Já não podes ficar ali, anda para aqui. O quê? Isso é para quem? É para mim. É para ti? Mostra lá. Não, filho, isso ainda não é para ti. Roupa ne'e boot demais. Ih, ami-nia roupa tun hotu ba rai ona. Nia hakarak hola ida-ne'e ne'e, belun sira. Kazaku ida-ne'e. Oh, tinan seidauk to'o, mas hakarak ona. Ita hola tia nia roupa ida, nia mak bá hili ninian. Leni, ela tem hola kalsa ida ne'ebé boot karik, ha'u haree buat hotu-hotu. Mesak boot-boot. Labarik feto ne'e agora haruka tuir nia. Mai ita ka. Leni, nia mak hili roupa boot de'it ona. Ne'e. Ne'e di'ak ka lae? Ne'e ain-luan ida, luan mina mohu nian, ne'e mak na'in-rua nia ain mak tama. Ne'e mak Leni hakarak ne'e. Mãe, eu gosto de café. Ela tem ida ne'ebé. Mãe, eu gosto de café. Não, sapato não, filha. Agora la'o bilin bala hela be mall laran. La hatene atu hola ida ne'ebé. Agora nia haree fali ona óculos. Óculos ida ema boot-boot nian. Uau. Deixa eu ver. Por favor, dirija-se à caixa. Boot liu ó-nia oin ne'e, não é? Isso é muito grande para ti, filha. Ah. Tá lindo, sim, mas não é para ti. Eu gosto muito de óculos. Ita la'o ho labarik ne'e, labarik feto ne'e ita trauma. Boot uitoan, mak hakarak boot hotu-hotu ne'e, ha'u-nia bolsu kala mamuk fali ona. Ha'u-nia karteira kala mamuk fali ona. Bem, ami agora iha sesaun be labarik sira-nian, mas labarik feto ne'e lakohi roupa ida. Nia hakarak mak buat ida-ne'e. Ai, gai, gai, de'it feto sira-nian agora tama primavera ne'e. Furak-furak kór sira-ne'e. Manhã-manhã. Kalsa oan sira-ne'e habis loos. Ne'e, filha. Mãe, kazaku sira-ne'e la presiza, né? Só deste dos outros. Só de um. Ok. Vamos lá escolher um para ti. Jenny, não abres isso, tá bem? E tu tem rai, né? O que é que vais fazer com isso? Nada. Então levanta-te. Eu só estou com isto. Foi feio. Tá bem, levanta-te, faz favor.